Malɛ, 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 malɛ. Nyakɔŋ Wuɔl malɛ, mal mi di̱i̱t nɛɛnɛ ji̱ malɛ, malɛ. Malɛ, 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 malɛ. Nɛrɛ yɛ, Nyawɔk Thɔr malɛ, Wi̱i̱ Yual Puɔc malɛ. Nyakɔŋ mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Bol Nyabiey. Malɛ, malɛ, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Biakä mal, ba yɛ ba kam lär kun de tɔt ca wanɛ mɛ. Ba kulɛ kɔ ɣän cä yɛ miss gari, la kua yɛ miss ɛlɔ̱ŋ. Biakä, ba yɛ ba kam tin tɔt kɔn nɔŋ kam yɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ wäär. Ɣän gatdun ni Biɛl Jɔt Dubi la nöŋ yɛ thok läri kä Man Nuäär Diaal TV. Walɛ cäŋ kä 23, ruɔ̱n 2026. Tin kɔn dɔ̱ŋ bä kam yɛn täämɛ kɛ läri kä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n kä bia rɔ̱dun pal piny bä. Yɔm wi̱i̱ kɛ wä liŋ yɔ ciɛ dɔ̱ŋ ki̱n kɛ liŋ gɔaa. Bia cu go̱o̱rɛ gɔaa wä nɛnɛ ku nyɔn jɛ kɛ guuri yɔ kɛ mɛ wacɛ wä tuɔk ɛn täämɛ. Dɔ̱ŋ bɛ yɔ kään cɛ bä luɔc jɔk kiɛ dɔ̱ŋ bɛ yɛ lɔ nyɔk kɛ lär tin kɔn dɔ̱ŋ ci wä ji̱ ram dɔ̱ŋ bi ben kɛ jɔk ɔ. Bia go̱o̱rɛ gɔaa wä nɛnɛ bi ku liɛŋ ni kɛ lɛr kä mɛ wac wä thuɔc yɔ bia lɔ nyɔk kɛ liɛŋ ɛn TV dan kɛɛliw ɛŋu mi ci Biɛl Jɔt lat walɛ kä Man Nuäär TV. Nɛy tin kɔn la jäpɛ ni rɛy dhuaar, rɛy dhuaar kä Eastern Nuer Jikäny kä Wulaŋ County kä Wunbut. Ca naath näk kɛ kɛn pan ɛ jɛ kɛnɛ pan ɛ jɛ kɛ wäär bakä ɣɔaa ca naath näk kɛ kɛn ca nɛ jɛ nɛn kɛnɛ ti ŋuan ɛmɛ governor nan la governor bita Upper Nile State. Jɛn cɛ jɛ condemn. Ca nɛy ti 23 ca kɛ näk kɛ kɛn bi läär bɛ kulɛ ben nɛnɛ kiɛ riet cuɔmä kiɛ riet ta̱a̱ kɛ köör nan dɔ̱ŋ ca tɛr kiɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ dee na rɔ̱diɛn gaŋ kɛ jɛ rɛy dhuaar raan wi̱nɛ mi piny cieŋ Nuäärä kä Eastern Nuer Jikäny kɛnɛ Central Nuer. Gua̱a̱th nan dɔ̱ŋ la jäpɛ la näk kɛ gaat kɛnɛ mä la näk kɛ thi̱n. Riet ɛmɛ bɛ wä kä yɛn itin kɔn te kä Upper Nile, kä Wulaŋ kɛnɛ Nasir, kɛnɛ Nasir. Jäpɛ kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tiaar kɛnɛ ko̱rɛ kiɛ nyieny kɛ jɛ kɛ kɔn täämɛ ca kään ciɛ ta̱a̱ ko̱rɛ dan. Ëë la jiäk gat kɛnɛ ciek bɛ kɛ päl bɛ wee go̱o̱rɛ ni wut kɛnɛ ɣɔk. Täämɛ ca kɛ päl kɛ ko̱r ciek kɛ tɔ̱tɔ̱ ca la ko̱r siasɛ mi dɔ̱ŋ ca mat ni kɛ nɛy tin kɔn la siasɛ Junub Sudan tin kɔn kua government of South Sudan kua jɛ lɛ bo̱o̱th kɛ kɛn. Jɛ ikɛ kɛ mi ca lar kɛn kɛ tin muɔc kɛ kɛ dɛy kɛn mäc bakɛ jiök bia nak naath gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Jäpɛ mi naan in dɔ̱ŋ bä lar yɛ, yɛn itin kɔn dɔ̱ŋ te piny cieŋ ta̱a̱ naan gaŋ naan rɔ̱diɛn cuɔr a tɔ̱ yɛ kɛ wäärä bia niɛn. Jɛn ɛ wur mi nhɔk ni ɣöö nɛnɛ mi naan in cia gua̱a̱th naan in cia cok kɛ jäthin. Bia cu go̱o̱ri jɛ ɣöö mäni ɣöö nɛnɛ cia wä jäthin kä bia juɔc kɛ juc mi di̱i̱t kɛ jɛn dual ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn ko̱r mi tɛ̈r kɛ cuŋ ɣöö nɛnɛ mi guiy ni naath kɛ jɛ la guiy naan rɔ̱diɛn jɛ jɛn cɛ jɛ nhɔk. A nhɔk ni ko̱r barä kiɛ ko̱r parä bɛ yi kulɛ par yɔ bɛ yi cu näk ɛlɔ̱ŋ näk gaat kä näk män bi na cu ŋɛɛr. A jɛn ko̱r nan go̱r kɛ jäpɛ nɔmɔ min kuɛlɛ näk ni kɔn ɛn täämɛ. Bia jɛ ŋa̱c ɣöö ko̱r ɛmɛ yɛn nɛy ti kɔn te kä Wulaŋ Diw Ga̱a̱c ɛ wänä kä Nathɛr kɛ kui̱ yiëër ɛmɛ te Mandɛŋ thi̱n ɛ wänä kä Bukteŋ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ jäpɛ ja̱ rɛy dɔaar kɛɛliw cɛ rɔɔdɛ luɔny piny. Cɛ jiɛɛn ɛn täämɛ cɛ kɛ nɛy tin kɔn kulɛ te ni thok cieŋ ti la ji̱ Wuror kɛnɛ ji̱ Akobä. Cɛ kɛ ba̱ny piny ɛn täämɛ nɛy tin kɔn wee go̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ Nyirɔl tin kɔn te kä Cuëël kɛnɛ ji̱ Wulaŋ Diw Ga̱a̱c ɛ wä kä ji̱ Nathɛr. Kɛ kɛn kɔn kuɛl ɛ wä go̱r ko̱ŋɛ jɛ ɣöö nɛnɛ gaat diaal kɛnɛ ɣɔk ca kɛ naŋ gua̱a̱th ɛmi. Bɛ kulɛ wä jiɛɛn bɛ na kulɛ wä näthin bɛ kulɛ tekɛ thirikɛ mi thilɛ dup ti kɔ̱kiɛn ti bia kulɛ guiy ti dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ gaŋ rɔɔdun kɛ ji̱ tɛ̈ran kiɛ kɛ nɛy tin kɔn la yiëth kɛ kɔn ni kumɛ criminal South Sudan nan yiëth kɛ kɔn wä ni SSPDF. So nɛmɛ bɛ wä kä yɛ kä wä nɛnɛ yɛn ŋuɛ̈tni diaal in kɔn te rɛy dhuaar in gua̱a̱th ɛmɔ. Kä wä ni kä Cuëël ɛ wä ni kä Yakuac ɛ ben ni kä Barmac ɛ wä ni kä Wunbut. Ɛ wee nɔmɔ kɛ nyɛ yiŋ ɛ wee kɛ jɔk kiɛɛr ɛmɔ kɛɛliw wee ya̱a̱ ni kä Bukteŋ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa wä nɛnɛ gaŋ rɔɔdun. Cuɔrɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ gaat kä mi cɛ yɛn ni bɛ cuɔrɛ a ŋɛɛr yɛn. Ku jɛn ɛ ta̱a̱dɛ ko̱rɛ ni jɛn ɛ nɔmɔ ku la mamɛ ni naath. Guɔ̱rɛ kɛ kä bia kɔ jɛ gua̱nan cikɛ nyuur thi̱n ku raar kuɔr mɔ. Kɛnɛ thi̱n in tämɛ kɛn jäpɛ ni thilɛ gua̱m ci wä thi̱n. Mi cia kɛn ɛ la liɛm kɛ kɛn ma la war rɔ̱diɛn muc kɛ gua̱m bi te thi̱n ba wä kulɛ dee kɛ mäth kä nak kɛ naath kɛn. Go̱rɛ kɛn jɔ cieŋ jɔ wec ɛ gua̱m mɔ. Bia kɔ jɛ cäŋ wä yɛn kɛ jɛn ɛ kur raar. Bia kä jiɛn gua̱thni ciek kɛ tɔ̱tɔ̱ nɛmɛ dee lar yɛ ɣöö nɛnɛ ci man Nuɔ̱ɔ̱rä TV kiɛ man Nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci lɔcdiɛn cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat tin kɔn ca nä rɛy dhɔaar kä Wun But kä Wulaŋ County. Ɛ jäpɛni kɛ ta̱a̱ criminal tin kɔn lat kɛ kɛn. Ci lɔc na cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ, bia ŋa̱c wä man Nuɔ̱ɔ̱rä jɛn a kɛɛl kɛ yɛ cɛ condolences dɛ kiɛ jiath lɔaacdɛ kɛ lia̱a̱ nan cɛ tuɔɔk cɛ jɛ kam yɛ bɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl. Nɔmɔ ɛ lärä nhiam rɛɛrä rɛwdɛ. Ala lieth gua̱a̱th jäthä kä mi la cɔal i̱ Gudei kä Unity State, ji̱ puɔk nan dɔ̱ŋ la tɛt kɛ lieth dan thi̱n kä Unity State. Kiɛ lieth ben ti ɛ lieth nan tɛt kɛ ja̱a̱ŋ kä ji̱ nup mi kual i̱ cam ɛ kɛn. Ci gua̱a̱thdɛ cɛ waŋ ɛ ruɔ̱n waani kua ilɛ kui̱ ɛŋu nööŋ mac jɔ. Kä ram nan dɔ̱ŋ waŋ duɔ̱ɔ̱r känɛ ni jɔɔc ɛ dɔ̱ŋ ɛ dɔɔk mi bëë raar kiɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛ ram mi te rɛy kiɛ ram mi te ni kä kanɛ ni ŋa̱c ɛ ni ɣöö nɛnɛ ci mac ɛmɔ cɛ gua̱a̱th jäthä kä mi la cɔal i̱ Gudei kä Unity State kä ɣöö yɔl piɛl cɛ waŋ run wanɛ nɛmɛ. Ɛn täämɛ kä gua̱a̱th ɛn pay wä kä thilɛ ɣɔw thɔr biɛl bä ti luakä ni kiɛ. Ɛn ɣöö känɛ ni jɔɔc ɣöö kɛ ni da̱ŋ di̱n tɔ ca nä rɛydɛ tɔ̱ ɛn täämɛ man Nuɔ̱ɔ̱rä a go̱rä dee ni walɛ mi wee jɔɔc ɣöö nɛnɛ tɛk ni ti li̱w rɛydɛ. Ŋuɔ̱t a bi man Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ yɛ nyɔk kɛ nööŋ läri kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ci li̱w kɛ ni yɛ tɔ̱. Ko̱n lieth mi cam kɛ jɛ cueerä nakä ni jɛn ɛ gaatkɛ. Ko̱n gaat kɔn te kä Bentiu thilɛ gat kɛl mi lät thi̱n kä Bentiu. Ji̱ puɔk kɛn walɛ ji̱ puɔk walɛ ji̱ ɣɛɛy walɛ ji̱ Wadibä walɛ ji̱ muɔ̱ŋ kɛy kɛn cär kɛn ni diaal kɔn te kä Bentiu diaal. Palä ɣöö gaat Eastern Nuer ji̱ käny kɛnɛ Central Nuer te lɔw thi̱n kɛnɛ ji̱ Greater Pangak. Pa̱ny gan kɔn la Greater Bentiu kɛɛliw kɔn tin nam rɔw thil nɛy ti lät thi̱n. Mi ci wä wi̱i̱ kɛ ca yɛ assign thi̱n la wä wi̱i̱ lä thi̱n ba yɛ wä set up kɛn ja̱a̱ŋ kɔn te thi̱n mäni ca ji̱ woc. Derɛ käni ti ca waŋ ga̱rɛ kä duɔ̱ɔ̱r ca jakä duŋ cueerä mi kualɛ näk ni na kä cam kɛ jɛ ku ga̱rɛ kɔn kualɛ da̱a̱ mun mɔ. Kulɛ kän thilɛ mi jek thi̱n derɛ kän ca waŋ di kä mun mɔ mun jek mi kuoth kɛ ca thi̱n. Ca waŋ in täämɛ ja waŋ ta̱a̱ bä ku ri̱n rɔɔdɛ mɔ. Ba ku guiyɛ kɛn tuɔɔk jɛ ruɔ̱n wani nɛmɛ kɛ kɛn thaak naŋ rɛw ti kɔn pay wä. Nɔmɔ ca kɔn lɛ go̱r ɛlɔ̱ŋ ba ku guiyɛ kɛn i̱ rin kɔn nhɔakɛ jɛ wä nɛnɛ i̱ jɛn ni cieŋ a cam kɛ nɛy ti criminal li. Nɔmɔ lan mɛ ba ku guiyɛ kɛn kɛ ram nan dɔ̱ŋ car pay naŋ wi̱i̱ in täämɛ. Lär in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Bɛ wä kä gatdan, gat Nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ gat South Sudan ni General Joseph Manyuan Muny-Dhual. General Joseph Manyuan Muny-Dhual kɔn la nɛ ruac kä TV mɛ la nɛ wen Nuɔ̱ɔ̱r interest first. Man Nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw ɛ Nuɔ̱ɔ̱r interest first. Bi nhök la nhök Nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw bi kɔŋ jɔl kɛ la nhiam. Ciɛ kɛ mi ruac ɛmɛ täämɛ kɔaŋ ɛmɔ ni ɣöö Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ciɛ maari. Yɔ cä kulɛ jiɛɛn kä Nuɔ̱ɔ̱ri bä kulɛ wä kä South Sudan. Ruac ɛ ca lat ɛ General Joseph Manyuan Muny-Dhual kä Bentiu ala Gai Division 4 ɛ pay naŋ ɛ gɛ̈r kɛ ni Pul Jaŋ Tɔk. Ruac ɛ dan ɛ ca lat ca ni jɛ liŋ kä social media. Tëëkɛ dup ti kɔ̱kiɛn ni kualɛ go̱rɛ ɣɔn ɛnɛ dee kɔn kɛ liŋ thi̱n kiɛ dee kɔn kɛ liŋ ɛ gɔaa. Ko ji̱ raan ni yɔɔ mi ci duɔɔr ɛ ciɛ jɛ lat. Lat na lat ɛ jɛ jɛn ta̱a̱ na dɔ̱ŋ ba wä liŋ ni ji̱ naath. Ruac inan in kuɛl ɛ lat ɛ lar ɛ jɛ ɣöö ji̱ ɣa̱c ɣöö diaal tin te kɛ te kɔn te ca joc kä dɔɔr i̱ ben tiɛɛw wanɛ mɛ i̱ yɛn raan a loc ɛ containment site. Canɛ jɛ liŋ. Cɛ riet dɔ̱diɛn nyɔk kɛ lär ɛ ɣöö nɛnɛ kä ram mi lar jɛ ɣöö nɛnɛ guɔ̱r te ji̱ mɔ ca bi go̱r ɛ ɣöö ba accept la bɛ la guɔ̱r ɣöö la bɛ lät bɛ cieŋ kɛ ji̱. Kä ba na luäk kɛ lät ɛ ŋa̱ni. Kä yiëë raan guɔ̱r, yiëë ram mi ca moc kɛ guɔ̱r ma naan ma bɛ lät kɛl na kɛ bɛ na kɛ luäk kɛ lät. Ci karɛ. Cɛ jɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ puɔ̱nydɛ ɛn kɛn ca bɛ ti̱i̱t ku la ca ben tiɛɛw ɛ diaal ɛ ti̱i̱ ku mi näk ciek kɛn ɛ gat. Ciek ɛ ciɛrkä. Mi näk ciek kɛn ɛ gat ma nat na ma ciɛ ko ciɛ mɛ gɔaa. Kuɔn ca mi thilɛ kɛ ci kɛ dee ca ben tiw mɛ kɔn dee in ti ri ci nɛy dee ti thin dee nɛ jiɛn bɛ ku dhɔr mi thil cap. Mi thil muɔthɔnin ci dee cɛ ya cieŋ ku min kuɛl cam jɛ kuän kä cap kä muɔthɔnin jɛ cieŋ mi bɛ jɛ mi bɛ dap gat jɛ kä muɔthɔnin. Riet ti ca kɛ lat ɛ wur mi la cuali Joseph Manyuat. Joseph, General Joseph, cɛ ruac mi di̱t ni jɛn cɛ ku lat kuanɛ wä thi̱n ni nɛ. Nɛy ti ŋuan lat kɛ jɛ kɛn ɣän ni wanɛ mɔ kayɛ jɛ. Ɛ wanɛ mɔ ba jɛ woc thi̱n. Nɛy ti ciek kɛ ti̱ti̱ canɛ jɛ nɛn pan kä comment kɔn diaal amäni ja̱a̱ŋ kä Eye Radio canɛ jɛ nɛn. Tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti ŋuan la lar kɛ jɛ kɛn gat General mi ciek kɛn mɔ jɛ nan kɛn kɔn go̱o̱nɛ kɛ South Sudan. Mi nyuɔ̱th jɛ ɣöö lia̱a̱ South Sudan cɛ te kä civilian. Cɛ te kɔn la cap South Sudan. Tëëkɛ nɛy tin kɔn bo̱o̱th kɛ jɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ na la ŋäc kɔn. Ti̱ti̱ mi ku raan kɛ la lat kiɛ kɛ jɛr lat kɔn ca kulɛ gɛ̈r kä Bentiu, kä ca gɛ̈r rɛy Lɔɔk, ca gɛ̈r kä Nathɛr, kä ca gɛ̈r kä Pangak. Lar kɛn ɛ wen ɛnɛ ci nɛy gaat kɔk män kɛnɛ gaat ci nɛy kɛ bi näk. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱ny nan go̱o̱rä ɣöö nɔmɔ ɣöö dee ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä nhɔakä kä mi nan cɛ lat. Mi laarɛ jɛ ɣöö nɛnɛ puɔ̱ny gan kɛnɛ mäni ca kɛ ben nä. Kɔn kɔn mana dee kɔn cu ŋa̱c ɣöö South Sudan. Go̱o̱r kɛ ni ruic ɛ kɛn, kɛn ji̱ SPLM. Go̱o̱r kɛ ni ruic. Ca yɛ go̱o̱r kɛ dee SPLM opposition. Derɛ lɛ ruic. Mi kua jɛ lɛ tɛɛr nɔ ŋun dee ca kula naŋ ko̱o̱r ɛ garɛ. Yɛn ji̱ SPLM, ci SSPDF. Min ca lat ɛ General Joseph mi Manyuat, mi jɛ nanan in la thuɔ̱k. Ɛ ɣöö nɔmɔ jɛn ta̱a̱ nan dee tɛɛr ɛ ko̱r South Sudan, thilɛ muɔthin mi ba dhil näk, muɔthin bɛ nyuur la muɔthin bɛ nyuur dhɔrɛ. Ca kɛ näk ciɛ ta̱a̱ nan ɛ waŋkä kɛ kä Nathɛr, waŋkä kɛ kä Pangak, waŋkä rɛy Lɔɔkä. Mi ca jɛ lät inɔ, kä nakä kɛ kä Bentiu. Mi ca jɛ lät inɔ, ɛŋu dee na kula nöŋ ko̱r. Ca bɛ ŋu dee ko̱r, ŋu dee tɛɛr ɛ ko̱r kɛn kɛ kum. Ma dee yuŋ a i̱ ɣöö ɛ kumɛ. Kä jɛ rɔl yɛ tɔ rɔ dakɛ rɛy South Sudan. A dee lar kä wen ɛnɛ wur mi ciek kɛn nɔmɔ kɔn nuɔri dee kɔn ɛ jiök wen ɛnɛ thank you kɛ riet na nɔm ca bi lat cäŋ ca bi lɛ lath lät. Kä cɛ nyuɔth kɔn ɛ ɣöö South Sudan ɛ gɔaa deydɛ. Gɔaa kɛ ɣöö tɛkɛ cap tɛkɛ män kɛnɛ gaat. Mäni a kɔn bä banɛ jiök ɛnɛ riet wun ɛmɔ gɔaa kɛ kɔ bä. Riet ɛmɛ General Manyuat dee nɛ lar kä wen ɛnɛ ci Nuɔr interest päth ciɛ South Sudan interest. Ci lat. Kumi lar jɛ wen ɛnɛ ca muɔth nin ca kɛ dee näk. Ma jɛ nan go̱r kɛ jɛn ta̱a̱ nan tekɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, muɔthin ɛ jɛ nan la turuk. Muɔthin ɛ jɛ la turuk, dee ci jɛ nan la turuk. Dee yɛ mi gaŋ ni wec kɛ wi̱i̱di kɔ̱kiɛn. Cɛ bi bi gaŋ ni wec kɛ nɛɛkɛ la kuɛ muɔth nin kɛ kuɛ kɛ lɛ näk. Cɛ ta̱a̱ nan kualɛ use ɛ Puɔl Naŋ kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn te kɛɛl kɛ jɛ, te Riɛk Gai te thi̱n, kɛ nɛɛkɛ ti kɔ̱kiɛn in diaal a kɔn. Nɛmɛ mi dɔ̱ŋ cia mat yɛn ɛ wur mi la cual i̱ Ŋuɛny Miny Tuil, yɛn ɛ Ŋuɛny Miny Tuil, yɛn Joseph ni da̱a̱r rɛw. Mi cia mat. Ok, bi nɛ yɛn nɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛ ri alɔŋ mal mi gɔaa thäny nyal. Bi nɛ yɛ guic. Mi cia mat yɛn ɛ Ŋuɛny Miny Tuil ɛ wee cia ca ben tiɛw di kɔn tëë ca rol ɛ riɛk biäm tɔp tëë ca lath ni gua̱a̱k kɛl cɛ jakä nɛy ti gɔw. Ti liɛŋ kɛ rɔɔdiɛn a rɔ bɛ nhɔɔn tɛmɛ ca riɛkdiɛn ca ŋa̱c wee tɛɛ wi̱nic. Mi cia kɛ bi bi nyɔk kɛ näk ɛ cia mat. Kä ŋu bi nɛ yɛ kul lo̱k kä yɛmɔ. Kä bi nɛ yɛ wee kuɛ te kuäärä. Nɛy ti ruac yɛn a bi wi̱i̱ te kɔr wun bi muɔth nin ba rɔɔdiɛn lät ikä. Riɛk da̱ŋ ɣöö nɛnɛ mi kän yɛn ɛ mat. Tin ma nyuat yɛn ɛ wun la cɔali Ŋuɛn Miny Tuil. Ku Ŋuɛn Miny Tuil cɛ näk muɔth nin bi ta ben tiw cɛ ŋic. Waŋ kä tieyni kä kuɛ tir näk kä fire squad. Mi ciɛ bi lat kä kui̱dɛ dhɔɔl kä ŋuɔth in nyiet kä ben tiw. Kɛ regime dɛ mëë danɛ lät jɛ. Mi cɛ ŋa̱c ɛ wee jiäk ɛn ɛmɔ, ɛ nɛ yɛ ŋäc kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ti la ruac kä social media. Kɛ ɣän gat Bentiu, ɣän gat Nasir, ɣän gat Greater East Nuer, ɣän gat Greater Pangak, ɣän gat Greater Lou, ɣän gat Greater Bentiu. Thilɛ ŋa guam ta̱thi̱n kɛ ɣän nuɔ̱ɔ̱r. Yɔ mi kualɛ wä kuɛn ni yɔ bä gua̱a̱k ta̱thi̱n ba kulɛ lar. Nɛmɛ ɛmɛ dɔ̱ŋ dee lar yɛ kɛ ta̱a̱ ruac yɛ danɛ dɔ̱ŋ ca lat, nɛy tin kɔn ti te kɛ canɛ liŋ pan kä Bentiu, ɛ ɣöö nɛnɛ ca riet ɛmɔ lar ɛ gatdan ni Joseph Manyuat Miny Dhual. Mi dɔ̱diɛn Jubɛ nɔmɔ, Gaar tɛ tum tum, tɛ tum tum, tɛ tum tum. Tɛ kɛ dee mi ca deploy wi̱c caarä ni kɛ cäŋ ɛ tuɔɔk yɛn ni kɛ tɛ wɛn ɛ juɔkä. Mɔ te rɛy Jubɛ mɔ ja piny la nɛ ya bä bi nyuɔth ɛ määth bi nɛ rɛ nyɔk kɛ biɛt, bi nɛ nyuɔth ɛ määth bɛ rɛ nɛ rɛ nyɔk kɛ biɛt. Miakä Jubɛ bɛ jɛ määth yɔ kunɛ wee ruac nɛ ba wa ji̱ social media rɛ kɔn kɛ jiɛ ka̱a̱cni la luɔt kɛ ɣɔw. Kɛ te mi wee yɔr kɛ Jubɛ nɛ dee raan ni ji̱ Jubɛ nɛ mɛ ɣɛ kuay. Kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy tin kɔn te kä Jubɛ. Malɛ jal kɛ biɛl. Nɛy ti kɔn te kä Jubɛ. Cärkɛ ji̱ wec Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n. Ka̱r ram mi ŋäc Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n. Cɛ ji̱ kɛ yɛ kɛ math kɛ tam mɛ danɛ yi wec ji̱ wec jɛ Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n yɛ Kuoth ruɛy yɛ män kɛnɛ wuni jäl kɛ lɛw. Yɔ inɛ yi wec jɛ inɛ kɔn yɛ kɔn ɛ nan ba wä kan duɔ̱k kä liŋ wunɛ mi gaar tɛ nɛy ti ti wi̱i̱ Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n. Cikɛ wec ji̱ kɛ Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n mɛ ciɛ Kuoth bi liŋ ni wä la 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 la. Ram mɛ ma lo̱k wuni Kuoth, Kuoth mɛ cɛ lar ba na naŋ kä Bɔŋ Jak. Ba ɣɔk jɛ ba kɔ jɛ ba ŋkä ŋu Bɔŋ Jak ɛ ku gua̱ndɔɔŋni kɔn jiɛn thi̱n ɛ bi kulɛ ben ro̱l ka ro̱l nuɔ̱ɔ̱r mi nan kɛɛliw. Ɛ jɛn mi ciek kɛ ji̱ Juba. Ji̱ Juba te yi wee ruac raan Juba tɛɛdi, Juba nɔmɔ ma thilɛ duɔ̱ɔ̱r nɔmɔ gɔw nɛy ni ma cayni. Ɛ wee mi nan kuɛlɛ nɛni dee wi̱c car kɛ thɔr biɛli wee tɛkɛ mi a piny cay ŋäc ɛ kɛn. Cäŋ ci wee yɔt in täämɛ thiec kɛ juu kɛn ɛn ɛ gac yɛn ɛ kä Jubɛ gam ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ gat di Jubɛ ma thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kac lɔr ɛnɔ. Ala kɛn cärkɛ kɛ ji̱ wec Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n. Min te kä Jubɛ kä kɛn garɛ jäŋ Elder of Council kä rɔɔdiɛn bɛ päl kä kɛ. Ko kɛn go̱r kɛ käp Kiɛɛr, kä käp Kiɛɛr yɛrɛ käp dɔak kuay. Tɛkɛ tiger mi yɛrɛ nyaŋ. Ka thi̱n wanɔ. Ka rɔl thi̱n gua̱n an ba ri̱n ni jɛ mɔ. Ba ku liŋ kuoth an nɛ ni kɔn kɔkiɛn kɔn bi raan pär kɛ dɔk bɛ kulɛ ga̱a̱c kan duɔk ŋa̱n yieth tɔ. Ɛ thi̱n wanɔ. Ni ɣöö bi Kuoth bɛ wä duundɛ ku guic kɛ guicdɛ. Ta̱a̱ na dɔ̱ŋ bɛ ri̱n rɔɔdɛ mɔ bɛ duundɛ ba ku guic kɛn kɛnɛ Kuoth kɛ ɣöö kɛ ti̱ti̱ tin kɔn la̱t kɛ ɣöö South Sudan nyin kɛ dak kɛ gɔw di. Ɛn wec mi nak kɛ gat kä nak kɛ ciek. Kä wan kɛ yio̱w kɛ cieŋ na ba ŋuam mi thil yio̱w wec mi tekɛ da̱a̱p tekɛ liɛth. Cieŋ na ba ŋuam mi thil yio̱w dee wec mi derɛ gɔaa di. Wec mi te dee Salva Kiir ŋa̱t ikä. Wec mi wan kɛ yio̱w kɛ kä nak kɛ gaat kɛ kä nak kɛ män kɛ wec mɔ dee tekɛ mal. Wec mɔ dee tekɛ mal nyin kä diaal a tɔ̱ bikɛ jiäk kɛn diaal kullu thilɛ kɛl mi bi gɔaa. Thilɛ kɛl mi bi gɔaa. Nɛ kɔn a tɔ̱ banɛ guic ni kɛ gɔaa. Cärkɛ ji̱ wec Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n. Rɛy dhuaar kä Greater Lɔw kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tekɛ jɛ kɛ ko̱r nan dɔ̱ŋ te rɛydɛ. Gɔ̱rkɛ wä naŋ kɛ kä Köpɛ. Ŋuɔ̱tdɛ gaari kɔn la gaari Nyabor Jiökni kɛnɛ IO freedom fighter ka thi̱n bumkɛ ŋuɔ̱tdɛ mi guɛy kɛ duɔ̱ɔ̱p nan dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ ku cɛrɛ kɛ met an ɛ lar kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ cuɔ wee mi ŋa̱a̱k ɛ rual yiëërɛ kä bi rual ɛmɛ te raarɛ bɛ riŋ raarɛ kä mi ku wee ŋa̱a̱k ɛ rual ɛmɛ te raarɛ kä bi rual ɛmɛ te yiëërɛ bɛ riŋ bɛ wä. Mi a ci gar rɔ̱diɛn ku pay lath thi̱n ɛn täämɛ cɛ ku cɛrɛ kɛ mac. Gar kumi. Kua wee ŋa̱a̱k ɛn rual ɛmɛ mɛ wee mɛ te kä Köpɛ mɛ. Bi rual ɛmɛ te rɛy Jubɛ mɛ bɛ käny raar. Kä kua wee ŋa̱a̱k ɛn mɛ te kä Jubɛ mɛ gaŋ kɛ ni jɛ thi̱n kä ni mɛ te kä Köpɛ bä yɛ lɛny te rɛy Greater Lɔw. Riɛk in di̱t inan ci gar kɔn ku jiɛɛl a gar tëë kɔn tëë la thɔn a liɛŋ tëë kɔn tëë kulɛ jiɛɛl a nɛ gar Nyalɛw. Nɛ gar Nyalɛw a lath kä Pibor. Cikɛ lɛ wä kä wala yɛ diɛn kä Jɔŋley yu. Thilɛ. Cikɛ cup thi̱n. Cikɛ lɛ luny kä Köpɛ kä thilɛ dee mi lɛk lɛ nööŋ. Mi kɛn dee Köpɛ dee kulɛ bi nyɔk kɛ käp. Kä nɛy tɔ̱ däm yan wee guic kɔn kɛ däm yan rɔɔdiɛn lath kä ŋu. Cikɛ dɛk, cikɛ dɛk, cɛ dɛk, cɛ dɛk kɛ kɛ, cɛ mäni gua̱a̱th mɛ. My message na dee kulɛ kam yɛ yɛn ɛ gar Nyalɛw. Raan cia wi̱i̱ kɛ bi rɔɔdu la dhɔr ram mi ci ma dhɔru. Mi thilɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r yɛn jɛ. Yɛn panykun mɛ mi te wanɛ wun a ka̱ŋ kɛ ni yɛ wuni. Ɛ yɛ kɔ muath muath. Yɛn ka̱ŋ kɛ ni yɛ thilɛ kumɛ, kumɛ bɛ ben ɛ puc lakin bɛ dhaman bɛ naŋ. Yɛn ji̱n gar Nyalɛw ɛ ji̱ ram mi kuɔ ɛŋu wi̱i̱ rɔɔdu la ɣär kɛ wala yɛ kä raadɔ diɛn ɔ. Kuɔn bɛ i̱ Bor ma wala yɛ dɔ̱diɛn yɛn ɛ nɛɛku ɛŋu cia jɛ bia nyuur kut ɛ Riɛk Ga̱a̱c ɔ. Ko̱ Riɛk Ga̱a̱c ka guɛy mëë cɛ lar gaari ko̱ bia kulɛ ŋa̱c ɣöö Riɛk Ga̱a̱c go̱o̱rkɛ bɛ kɛ näk kɛ gaari diaal kɔn la gat. Ko̱ bɛ te kɔn kɛɛl kɛn gat ja̱a̱n kɔn bɛ kɛ näk bɛ kɛ tim bikɛ thilɛ kɛɛl cɛ na jiönɛ. Cɛ na jiönɛ te diaal ɛ kɔn te ca nät ɛ la gat dhuaar la ji̱ kumɛ. Ni te diaal ɛ kɔn ca nät la gat dhuaar ca bikɛ diɛn bi la̱t ba bikɛ diɛn kulɛ wä la̱t. Ɛ ca Köpɛ ca nyɔk kɛ loc thi̱n. Gaa mɛn rɛ riet ma liŋ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Riɛk Ga̱a̱c cɛ lar nɛ bikɛ ni gaat ni tëë kɔn ɛ ca wä ni tëë kuk cie man ni kiɛn lɛ wee lat kɛ bikɛ ni kiɛn juɛ na jiön nɛ ca bikɛ ni kiɛn bi lat. Rɛy ni da̱ŋ diɔ̱k tëë pay wä ca bikɛ ni kiɛn bi lat ɛ ni mi. Ɛ ba Köpɛ kɔŋ jɔl kɛ loc thi̱n ba bikɛ ni kiɛn ba kɛ kulɛ bi lat. Cia liŋ gɔaa nɔŋu. Jɛ mɛn kuɛ question kuɛl ben ni. A tämɛ ca bikɛ ni nath ca kɛ tuɔk kɛ läni ɣä. Ca bikɛ ni nath tuɔk kɛ läni mäni jɛn wɛɛ thi̱n. Ku Riɛk la ɣöö nɛnɛ ku riet inan ku la question cär mi ma kuɛ bikɛ ni la dɔŋ Köpɛ cɛ ŋa̱c wec a kän cikɛ bi cop thi̱n. Gat Nyalɛw liɛŋɛ jɛ yɛn ɛ nɛɛku la. Yɛn ɛ group inan ci rɔɔdɛ group kä bee Bor. Gat Ga̱a̱c yɛ lar bikɛ ni gat nɛ kɔn ɛ anä kɔɔrun i̱ bakä wä lat ɛ ca Köpɛ cia nyɔk kɛ loc thi̱n. Kä tämɛ bikɛ ni tuɔkä kɛ niɛm mi ruac kɔn ɛn tämɛ ta̱a̱ ruacɛ na bɛ palä kä bikɛ ni kä cɛ lar kä wɛɛ thi̱n. Kä jɛn yor yio̱wkiɛn piny ɔ. A riet dee dan ɛ kuɛl ɛ lar cär mi Köpɛ bia nyɔk kɛ guic ɛ wen ɛn tɛk nɛy ti bi cop thi̱n. Kiɛ kuɛl a ŋu mi cɛ kulɛ nyɔk. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi lat i̱ jɛ ti kɛ hope ɣöö biɛ dhil lat kä mi ci wä kään ɛmɛ dan i̱ lar ci bi lat ni jɛ ɛmɛ dan ɛ kulɛ gaŋ wi̱c min ci hope ciɛ lose. Mi nyuɔth jɛ ɣöö yɛn ɛ gar Nyalɛw gaari. Wun riet guur wun gar Ga̱a̱c ɛ tɔ̱ ŋer kɛ guic. Bia thuu ɛ bia thilɛ raan. Mi wɛ kään ɛ ci raan cär ɛ gɔaa kɛ jɛ bia thuu bia thilɛ raan. Köpɛ kɔn i̱ te ruac ti. Thimɛ ka̱n nɛy la rɛydɛ mɔ mëë la liŋ yɛn dee wä wëë thim kɛnɛ pial i̱ te nɛy dääriɛn. Kac rɛy ka̱ny raar, kac rɛy ka̱ny raar, kac rɛy ka̱ny raar. Yɛ wuni tɔ̱tɔ̱ bi raan tɔt kui̱ raan i̱ gua̱c ciëkdɛ. Kä ci mänkun yɛn gaat rial kɔn yar ɔ päl kä bey Bor ci mänkun bi tek ruɔ̱n ɛ thilɛ ciek ram ya liŋ wä ya lɔ naŋ ɛ wut dɔ̱diɛn. Ku min cia rɔ̱dun la̱th thi̱n näm ya rɔ̱dun ŋap cia rɔ ŋap kɛ dep cia ku la̱th nhial. Ku ci kulɛ tɛɛ law law cia jɛ ruɔt thi̱n kä cia jɛ put. Thilɛ gɔy rɛydɛ nɔmɔ ɛn täämɛ. Yɛn panykun ɛn ɛmɔ cia ro̱ŋ thi̱n ɛn ni ɣöö ɣän my message ɛn a dee kam yɛ ɣöö gal kua wä kua rɔɔdun wä yɛ bɛy bo̱o̱r. Bɛy bo̱o̱r wun bɛ ŋɔaŋ wun i̱ bi jäp ni bikɛ gak kɛ yɛ. Lɛ a lɛ wä. Rɛy kal gɔlɔ bo̱o̱r yɛ ciɛ jɛ la gua̱a̱dun rɛy kal ɛn a la gua̱a̱dun rɛy kal yɛ ga̱a̱y. Wa yɛ ŋu mi luk yɛn rɛy kal yɛ ga̱a̱y wä yɛ nhɔk rɛy kal gɔlɔ bo̱o̱r yɛ yɛ. Jɛ yɛ wiakɛ. Yɛ nyuɔ̱k rɛy kal gɔlɔ bo̱o̱r rɛy kal yɛ ga̱a̱y kä Juba kä bo̱o̱r. Palɛ rɛy kal gɔlɔ bo̱o̱r yɛ kä bɛy bo̱o̱r. Ɛ dhɔrɛ wala yɛ dɛ. Ji̱n di̱t te rɛy wala yɛ kä dɔ̱diɛn kä ya joc. Ni gat ko̱r gat luamɛ ya joc ni ya liŋ yɛ wä bɛy bo̱o̱r. Känɛ wä pee wanɔ kä duk wanɔ. Kɛ ɣöö duk ma ɛ kɔn ti dɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ gat Jɔŋley. Ɛn ɛ duŋ yal ɛmɔ iwɛ yal ɛŋa iwä röör rɔ̱ŋ cial ɣöö nyuuth thi̱n. Dɔ̱c wa kɔn ti dun kɛ ɣöö yɛn. Kɛ yɛn ji̱ kumɛ kɛɛl gat ko̱r gat luaak. Min bia kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö yɛn. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö min an tekɛ guurun politik ɛn an siasa min an lat kɛ area ga̱a̱y kä yɛn gaar kɔn tekɛ bɛy bo̱o̱r. Bi careful kɛ panykun kärɔ. Wun ram mi jiäk jiäk a luny rɛy gan kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöödi thil ram mi ŋuɔ̱t kɛ kɛn. Luny ni jɔk bi na jɔak a wee mɛ lat gaat ɛ mistake gaat ya kac gaat. Bi gaat ku bi pur kä wurɛ. Kuämɛ wi̱i̱ kɔŋ ɔ thil mi te rɛydɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r a baŋ. Duɔ̱ɔ̱r yɛ mi yɛ wee kac kä Jubɛ wen mi cɛ ciö na yan thi̱n wen mi car cɛ dɛk cɛ cɛr ni kɛm. Cɛ cɛr i̱ waŋ mi a moc ku thɛt thilɛ mi gɔaa thi̱n wen mi. Thilɛ mi gɔaa thi̱n wen mi. Ji̱n mi ji̱ ram mi muɔ̱ɔ̱thin mi yɔ̱ɔ̱n rɔɔdɛ kɔr ɣöth mëëdan. Lunyni rɛy gan ku wërɛ. Wërɛ kä mi ji̱n dey wërɛ kä lunyni rɛy gan kun bol iŋä. Thil ram mi ŋa̱a̱k raan gat nyal liak wee siasɛ. Kuɛ rɔɔdun la la wi̱i̱ siasɛ. Bɛ jiɛn ɛn tääm bä bɛ wä ko gat nyal liak jɛ nan ɛ jiök kumɛ kɛ riɛk ga̱a̱c wä bian kä Köpɛ. Wun mi yɔal Kuɔl Naŋ mëëdan thilɛ jɛ vision ɛ wä dee ben kä Köpɛ kɛnɛ Wulony. Mëë bɔkɛ mëëdan wal mäc mëë no̱ŋ kɛ ko̱rɛ di̱t ëëdan. Luɔckɛ ni Pajut thi̱n, luɔckɛ ni Yuay thi̱n kɛ wa̱a̱t ɛ jɛn pek ko̱riɛn. Mëëdan ɛ bä na bi ränh kä Köpɛ ɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ wur mi la cɔal i̱ Kuëth Nyanliɛm. Kɛ nɛɛkɛ tɔ̱tɔ̱ tëë kɔn dee cɔal kɛ kɛ. A tääm wuni mi cɛ ku wee min cia nɛn. A raan luny jɔk wuni bɛ bi nyuur ba gaatkɛ bä rɔm. Riet ɛmɔ dee yɛ kam yɛ yɛn nɛy tin kɔn tin te kɔr gat rɛ Nyanliɛm wä ɣöö gat Ga̱a̱y puɔ̱nydɛ tääm ruac kɔnɛ. Cɛ mëëdan ɛ latdɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ba bikni wä latdɛ ci na cop kä Köpɛ. Cɛ dee ja tuuk lät bikni nä walɛ wä kä run ɛ wä wä. Bia i̱ liŋ ɛ walɛ bia thur ni nɛn ɛ wä dee na lät bikni kä. Kä gat Ga̱a̱y yor yio̱w kɛ ni jɛn piny. So ji̱ ramdan ci rɔ ku lɔ tɔ̱ kä bɛy bo̱o̱r ba i̱ nööŋ nɛy kä bɛy bo̱o̱r. Bi tuɔ̱k jakä bɛ di̱t i̱ tɔt bi jäpä ni ji̱ bi jɛ rɛy ruɔ̱p ba i̱ ŋuɔ̱t. Wurɛ ber kam ŋuɔ̱t ruɔ̱p wä köödɛ. Bi jɔk jiɛɛn nyandiɛn nan biɛ lu. Bi garkun bi jɛ cäŋ ɛ yuat. Ka̱n yiey tu diaal ken yɛn nɛn nu mëë cɛ ben ɛnɛ mëë cɛ na jiö nɛnɛ jiö man yiey. Kä cɛ wä jiö ni kumɛ dɛ bä. Ɛ ɣöö ka jiö kumɛ ɣän ɛ tëëk yɔ kɔŋ nöm ni ciɛkdɛ kɛnɛ gatdɛ man kɛnɛ gatdɛ. Jɛ mɛn dämɛ yɛ cuuth cɛ wä cɛ wä cɛ wä cɛ wä ni bɛy cɛ wä ni känɛ wä bɛy bo̱o̱r cɛ wä nɛnɛ. Cɛ mi com ni Gambɛl mi. Bɛ wä kä kumɛ dɛ. Yɛn ɛŋu wä yɛ rɔɔdu näk kɛ dɔɔrɔ rɛy jäpɛni. Ti ba yɛ nääk kɛn wuni malum mɛn ŋäcnɛ yɛ ba yɛ nääk jäpɛni. Kɛl ɛn bi nɛ yɛ la̱r yɛn ɛmɔ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn in go̱o̱rɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bä kam yɛ yɛn ciɛ maari diaal tin kɔn dɔ̱ŋ la liɛŋ ɛ ɣä kä Man Nuɛri TV ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö cia ben kɔɔr kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ. Yɛn ɛ yɛ diaal ɛ ti cä yɛ dee luäŋ kɛ ner. Ɛn ɣöö bi kuäär malä bɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ yɛ banɛ kä wä nyɔk liɛŋ ni walɛ kä gua̱ndan ni ɣa̱c dhɛ gɔɔk kui̱ ruɛy. Kä banɛ kä wä nyɔk jek run kä kɛ jɛn thaak mi ciɛ kɛ thaak mɛ. Bia tekɛ mal ɛ kuäär malä a puɔ̱ny nuɔ̱ɔ̱r diaal mi muɔ̱n kɛɛliw. Bye bye. Malɛ, malɛ. Thank you. Michael Muɔ̱ŋ, malɛ. I'm good. Ba. Kä ba wä lɛ liek kɛn ɣath ma an dɛrɛ wä yieen biɛl. A kɛn ta̱a̱dɛ ku carɛ kɛn. Kuäär malä a puɔth yɛ, bia tekɛ mal ba rɔ nyɔ jɛ run kɛ yɛn thaam yɛ kɛ thaam mɛ. La ciarɛ nyin kɔn kä bia kɛ lɛy kɛ wä bak kula wa jɛ nɛy ti gööl tin kɔn tin ca nyin kɔn ca kɛ jɛ kɛ kɛn. Kuäär malä a puɔth nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw jal kɛ biɛl malä malä malä. Kuɛ tekɛ mal.